hubiera dicho que era para ella. Aquí está mi chocobanana. Está lindo. La más fea, la verdad. Claro Parece que un cerote. Así cagué en la mañana. Así están todas. Miren esto. Sí, parece un cerotito. Vamos a disfrutar de esta chocobanana. Abuelita rica. Familia, pues pasamos un rico momento en la fogata, pero ahora vamos a ver algo en el cine. Vamos a aprovechar de este campamento. ¿Están listos? No lo veo muy listo. Sí. Esto me encanta. Estoy fascinada. Juanito lleno de chocolate. Veanle la cara, por favor. Disfrutaste mucho de la chocobanana, ¿verdad? Comencemos a ver esto. Familia, pues terminamos de ver la peliculita, nos pusimos pijama, cada quien fue al baño. Juanito se aventó una... Sabrosita. Imaginan, o sea, ¿cómo estuvo, Juanito?